Arkadaşlar şimdi size ejderha yapımını anlatacağım. Bir tane kağıt alıyoruz. Bu kağıdı kare şekilde kesmek için katlıyoruz. Katladıktan sonra bu kağıdımızın burasının kalan kısmını kesiyoruz. İlk başta bunu yaptıktan sonra bu kağıdımızı büküyoruz. Bu üçgen peçete şeklinde oluyor. Sonra bir kısmını böyle açıp kendimizce böyle kare yapıyoruz. Ama ben bunu yırtıyorum. Yıkma. İkinci kısmını açıyoruz. Bunu da ortalıyoruz ve kare şeklinde açıyoruz. Şimdi bu kareleri güzel bir şekilde elimizle bastırıp yapıyoruz. Sonra bir tarafı boşluk olan tarafı kaldırıyoruz. Hafiften arka kısmını büküp sonra